Happy birthday, Sarah. Tingin ka kay Tita Gladys. Sarah. Sarah, ayan. Smile. Smile. Ngipin. Tawa. Smile. Paano yung cute? Cute. Sige na, Dito. ate. Tabi kayo ni ate. Cute. Ano kayo? Cute. Sarah, balon. Cute. Sige na, Oh! Lilipad yan. Sarah. Tingin ka kay Tita Gladys. Sarah. Yan. Nalilipad mo. Sarah. Tingin ka kay Tita Gladys. Tingin doon, tingin doon. Tita Gladys, Tingin. Sarah. Wow. Smile ka. Smile na. Pangit ka na. God. Masaya. Sige, di ka mas.